Ale tuần video à chuan sentence thu mal na tho te ka soi kan tu manga sentence a chuan eng tin nge tho ti la hi apoi mo lai ani ani lo chuan a boi thla khop maya e thu mal tran rual tir kha noun ha thok te adverb ha thok te adjective ha thok te verb ha thok top te ong thina chu wang chuan syntactic position hran nei an niam ti la ya kha zuman fu nga ani kalai kha soi chho kan tu manga kan thiam ang tok in soi kan tu manga a fia lo le a chiang lo te alo om tho mai theye soi chhuwa thiam da nei chen lawa chu wangin comment lama te po zo na zo theyanga du tan chuan ten a chiar tu te po kan in hlui theyanga Facebook ami te WhatsApp ami te a khoi mi khoi ami emo te po tu tiam chuan tran la kan tu manga te chuan ram tran hal pop ani lo chuan a rei thina thui thina hay sentence a hian entir na kapek hi invenga sasat an omem ti ania sasat ti khi noun ania mi zawin kan hman dana chuan noun thu mal ania noun thu mala kan cher ani engtin nge noun alo ni ti te chu a top lama kan soenga te chuan a tir lama soi ma sakata na tha chu sentence a hian enge ni ti hretur hian eng na chi ange a tho ti hra tur hian soi kai ngai eng emo a oma chu kan soi ma sa anga a tha in a ren oma pakhat na chuan clause ka hret phot anga ni clause hi a langsar zola pathum oma pathum te kan ti sentence hi a langsar zola pathum angin an then ta a simple sentence oma complex sentence oma compound sentence oma complex compound ko oma chu ero chu tlemin a boi thak ve dewa kan soi kai ri lo anga a ma sabera chon simple sentence oma ni simple sentence oma chu chuan a dota chuan complex om le ni complex om le a compound om le ni thing khai dia ta te bera tang hian thumal po simple word complex word compound word ti nan cleara chuang che chuan clause sentence po ka khatiang khang lo ta clause a chuan independent clause le dependent clause a om ani chu lai cha hriat anga ya subordinate clause ti te pon han soya main clause ti nen chuna ma ding sang thei om se fam kim nei a kha independent ani a dependent so dang lamo adanga in kan ina khan ni maya asap tonga om siang khan ni ma subordinate po chu main clause ma mo tu khan ta subordinate job ni ya main job ni lo tina khan ni le maya chu om je chu ni zel ta ti chuan independent clause hi simple sentence pa ngai hi ani mai ni main clause an han tia an soi ti independent clause an ti top hi simple sentence hi ni mai ni va pakhat oma subject om boka khatiang kha ani maya amara cho grammar buwa tlang lon taka kan hu dana thon clause chu sentence ni phalo anga soi ni a chan chu clause an ti chuan subordinate clause a main clause lo zo ka subordinate ho kan soi thina chuan noun na oma adverb adjective alar zual noun clause adverbial clause adjective clause ka alar zual pathum an ni a common chung chu ani maya khatia an soina kha ni grammar buwa chuan tlang pu in chu ti kher lawa main clause hi chu ti khati ron tia chip chiar zo ron soi te pon on ve bok na a tlang pu in a general tak chuan clause an ti chuan subordinate clause an ti na hi ani ti hre phot ta ila ti chuan clause formula ka apoi mo lai chu ni le ta clause formula chu nge an ti chuan clause formula chu ho ang rang viau subject plus verb verb ti hian finite verb non finite verb hi mut pon nei lawa non finite verb chuan clause a khan verb ani theilo clause verb ani theilo ani
chu lai cho sai ta ila so ti chuan a chiang tu ra ngai la khalai te khat so chu formula ani phot ta close ani chuan in close on tur chuan formula chu subject plus verb ani a verb ringot oma subject nei tel lo ka close ani phalawa tro ti chuan subject ang tur oma verb om tel sei lo chu close ani phale chuang lo ti na ani boka chumi mang chuan helai sentence kan te don ta ni kan parsa venga enge venga ti chu venga ti chu enge le adverbial phrase ni ro adverbial phrase ani phot maya sasat ti khi noun phrase a po ngai ta ila engtin po lo ngai ta ila ti chuan thumal thumal ani mizo thumala kan nei thumala ni ka tia phrase ngai tan po phrase chu lo ni ta ang sela sasat noun ne ya noun phrase a po lo ngai ta sela a concept a chuan na kina kan so yang khat chuan an sasat no mem an khi pronoun ania subject ania sasat ai khi nia sasat po subject ani sentence a khian tro chuan in pronoun ania pronoun subject ania tila kan da lu tila subject lo ni ta an em om hi nghe verb intransitive ani intransitive verb ani a chuan em ti chu interrogative particle interrogative particle ani a interrogative particle ani te chuan han chu ta ula a sentence ti kan parse nu hian engang sentence nge ni ti kha close formula tang khana lam ta atro eng sentence nge ni he sentence verb om chun kan ti khan finite verb kan soina he sentence verb om chun chu om ti chau hi ani si chuan verb pakhat oma subject oma ti chuan he sentence si engi simple sentence khalo ni ta ni chiang ta atro simple sentence a khan verb pakhat kha chiang ta ni complete thought na ya independent a clause a zonga sai chuan ka sai khan independent clause ka ani top point simple sentence hi chuan simple sentence ani a om zia chu verb pakhat chau om si chuan helai sat ti hi ziak rang lo mai la sentence a he clause a hian yang clause zong ko khan sai la dik thawa he sentence he clause a hian clause verb ani mi alo ti kha chiang ta ni chu lai tak chu ni ta a chu wangin a syntactic tree ne nan ziak ani po in helai thu hlom hi subject ani subject subject noun phrase ani ya hi adverbial ani ya hi verb ani ya ti khan particle ani ya chu position ang khan do na hi chu syntactic position nei ko ni chuang lawa ti khan heng ho hi ni phai ta lom khat lom ni subject verb ma le adverbial hawaka achang khan ni ta ni heng helai pe ti chuan a chiang ta em mai ni a hra thiam tan chuan ka om zia chuan mi in sasa thi verb transitive verb le object ani wangin zia som lo tur an ti thina ma se sentence kan man na khan thi tianga kan man na khian subject le transitive verb le object ang ni loving phrase po lo ni ta se phrase anga po ngai te le ni la
a concept a chuan noun phrase ani dawn ti na ne noun phrase ani noun phrase chu enge a general concept a fundamental concept a sentence chu wa again hato a syntactic position enge ni ti chuan noun ani noun ta thok ani noun le verb bangin thok me lo ti na ne chu khalai khani man ngai lai chu wang chuan he sentence a hian om chau hi verb na thok ani a hi chu concept a chuan noun ani a noun le verb na thok lo hrim a chu ti ni chuan syntactic position a khan syntax a khan unit pakhat hlom khat chau ani si chuan zia zom po ni la grammatical category le a na thoka grammar taka na thoka a ngai renga adang lam me lo ti na ni a kan zia zom mo kan zia shana mo khan eng ma khoi phalo grammatical condition kha a ngai renga khoi dang lam lo hrim eng a nge ni na nge tho ti kha a ngai reng ti na ni ta chulai tak chu hriat phu angai em maya ni lawa syntactic position ran ve ni box si zia zom ta ila ngatingen zia zom bin ti se lo tu ma se chu tiang ni mi lo ka unit khat ni reng si kha verb le noun danga a hlom ran pa a thok mi si lo ani si chuan lo zia zom po ni ila poi reng lawa ten mi zom thu mala kan nei ve hrim bok ani ti lai hi riat chian atul khop mai compound thu mal ti vel kan soi huna next video a chiang lai zo len kan soi nga compound am zia ta po sasat hi naun thu mal lo ni dan hi phone phone am lo reng ti ka tho theina kan soi to video ma sa aron tho ka tho theina ti nan ka wa a hing dang pelawa an thualawa huna kala ka an soi na ka minga lo changa naung lo ni tamai ni chuang chuan leiro chan po chu ti bok chu ni kan ti a leiro chan po lei kha a han ti ko ya an ura lo changa leiro chan ni leiro chan ti ni phuang u pon ti chung lo soi dan dang an nei lawa a hming an thua bok lo wangin leiro chan ti ka minga pu zui ta ni I tra khan brick khan ti chuan chuang chia chuan sasat thin an om ta ni bazara te ram tala sa ta khan katiang a zong khan om ta ni makdeu ani cái như chọn cái này tôi article lo tal ve maya kan sat ve chuang lo ko lo ni the ti chuan katiang a na thok thin sa tala zong sa sat zong hau kha bisawin soi dan dang kan nei lawa an thil ti khan ma ni ko na mangin sa sat tin kan soi ta a chu thil chu sasat chu thu mal a chu te khana kala khatiang na thok thin soi nan khan ming dang peta chuang lo chuan an thil ti soi na sasat ti kan soi mai kha an ma ni ang chi an na tho ang chi soi na ming lo ni ta ni chu wang chuan na ni kha thil kal da na ni wang dạ zoom lo nào nó lo han tv ngất ka ta ka trong kal phung man hi ngai ta trong om sia man ngai a riat fu ngai ani chu lai tak chu apoi mo lai chu ni ya chu tiang riat fu lo chu na boi thla khop mai a verb le noun noun le adjective ti anga parts of speech yang riat anga po phel pup chuan om sin ya chok thei lo mi zo in thu mala kan nei sa enge ma soi nan bi ka kan man an ti nan a specific meaning om zia te po toy te kan soi to video danga kan soi le don wangin tu na po hin kan soi chiam la wa merbi ka van nei da na kha kan thiam e ti khan kan thiam ang to mi vokan tal don na sa thin roi na tu kan nei la wa te na sa zo huna poisa kher nei la wa a hlo tu rang asa han pek tu ta po kha kan tan chuan a uyom thama ne chan chu poisa kan nei la wa ra thei te kan ni a sa khala te hlok chuan kami asalak zat ringot po kha shali la kan tan chuan cheng chu ti lua ni don ni chu wang chuan poisa kan nei box se lo wa ka ro ipate khi ma boi sa sat turin so mai te kan sa hi kan na satal hi min sa sak tur han so mai te ti in khan vok ta la kha ron sa sak se la kha pa kha sa sat kan ti bazara thu thin ta le ram ta le zo ang chi kan soi na kha ani reng lo
chu lai tak chu merbi ka van ai zia ka chiang ta chu wangin sa sat kan ti hiam sa le sat ringot kan soi lo wa a sat tu mi hring soi na zo ni ti lai ta po kha chiang ta ila chu apoi mo a ti chon sa le sat ti ringot hiam kan zia nei lo sa le sat ni mai ziak sang ta ila nào nào hong tuổi mo na thọ thin na pakhat hing tan hong la vin ti hian sa le sat ringot ti chon om zia nei lo re sa oma sat ni mai dictionary va ke wa tro sa kan lo thri fiang a sa noun nó lâu tiếng à chút tiếng cái tiếng chút này hoặc áo sa tiếng à thì khán anh lâu sử tiếng á chuan alphabetical order ra om đó là vangin sa khi phát sáng á sát cái hương là ôm á sa nó lâu tiếng à và thì tay khán lâu đàn này sát chú man rong mang chút tiếng cái tiếng á thì khán anh lâu sử tiếng lại mấy yang thì khán chuang chỗ chú ni sa để sát dễ sản phẩm rất ngất cả sao tu mà không hiểu cái này là sa nha sạt đấy nè rất theo mình chú vangin sát cái tí chú sát tu mình sinh cái tiếng nào thuộc thủy là cả avocado cả amaro chú dễ sản về ring ngót lại có biết này chú là vàng phrase cái tiếng phrase ngã anh chúa cái tiếng vấp lại object cái này cái tí chú ông gì này là cái sa lại sát khá mi thà đúng cái này mày dictionary ya lexicograph na entry ya ada so he mai sa le sa khan mai om jene reng reng lo amaro chu mi zoin kan man na chu lan sa sa kan ti chon kan mit tha ate lang thai chan chu content or ta ni ba ani chu lai te po chu sha ta ila function or thi dang lama tia kanan so hian chuan an ti dang le an ti che he preposition conjunction ti heu hi function or tan ti ya content or thôi chuan tia kan han soi mai hian sawa ta po mitharon lang mai atro kan sen na feel thai ni kan kho hu thai na tai kan reset thai na tai eng amo khan a feel thai ni ti chuan sa sa kan ti po khian tu mo sa thi bazar mi kan veng mi tu mo kha ron lang mai a mai che sa te po no ma an lang du view ni khang ta po chu wang chuan content or ani boko wangin ka tiang khan aso kan han soi mai po khan mit tha khan enge mo kharam la mai ani min feel tir ni kan sense man khan kan tha thai ani chu om zia ania naw na ni zia le herbi ke nei zia le enge mo ming ani zia kha khang ta khan ti chiang em ma chu apoi mo a trong chu om zia ani lo chuan enge ton man lo re in biak ko in shit thiam ton na tu ani om zenai lo reng kan chonga om zenai reng lo kan du kan soya kan po phele mo kha mang tu te a khan shiap thiam lo na kha thlen zo ni chu wangin hetia kan han chonga thu mal chen ka ka soya content word bi phai chuan kan han soya kan han ngai thak ta khan eng mo kan mi thla lan tira khan kan thu mal soi chu a kha khami soi na bi kan ni zia kha ati chiang ta chu a specific meaning chu ni om zedang lam dai idiomatic meaning han nei chu ani la khalai ta po kha kan soi anga chiang la zolin ala soi chau tur angai ta ila chuan minute so area te lo ni ta a top nan thil toi te soi ko chiang to ka ai ta ila verb mizo tonga hian makta chu complex sentence ata hian subordinate clause so kami hi aspellemo athu ke mo hi danglam thina ni non finite verb bang de hian ron lam thina so wang clause one la po ka boy thai ni kan sai kha ma sai clause hian clause verb am che chu finite verb ani ti kha hret tur ani sub tonga hian sentence the clause the verb te lo om thei lo an ti chuan non finite verb ni lawin finite verb pui thing zela khan ni chu grammar sub grammar thil fia dan chu kan la chonga sentence si verb te lo na om thei lo ti kha mi tam ber se dan po ne ka mi grammar thiam zo jing a thiam pui te soi dan po ni sub chonga chor ni mi chu mi zo chonga po hian za som kwa ai tam ma som ko pakwa ta po ni chu adik
in ka renga zong zong chu ni kher lo thei ten lo ni ta ang sela vap te lo nom dong lo ti na ni a en tir na noi sentence a subordinate clause kan ti ang chia khan isual ema wangin isual sual ari kalo dong lam ta ta isual ema wangin isual ema wangin ipai thật chuột chứ nó ipai thật chuột chứ khi nào ta sẽ là ipai thật chuột chứ thì khi nào ta sẽ là sual ari ka dang lam ta ni eng him chen ka ten non finite verb ang sai chen ta ni ari dang lam ba ngi chen thu mal chen ka chu spell khalau dang lam chen ta bak deu ni subordinate clause mi mi zo tong ai te hin deu ze la ma se clause hon mula chu finite verb plus subject plus finite verb ni ya cái tiết chính hi adverbial clause ang pom box si chuan clause ni dong lam ti na ni ka tiang hri fian na tang chu wa ngin nei to chin ngai he moya chu wa ne he ti lai mi po ka kan han soi chiam ka sasat in venga sasat ti chen hi clause a ngai don ta te re ni la tro in venga sat ki va pa ni chuan subject om lo ti na ni subject dan lawin clause of thei reng chu wangin adik lo hrim ta a sentence me verb na thok si lo kha na verb le object ti anga unit ni anga chua kan to mane chon grammar he kan na sa thoi deuh lek ti na nia kan la var po fulo deuh ti na ni chu ang che chuan helai mi po ka thil tiang khan in te anga enge ni eng sentence nge ni complex ni ang compound ni enge ni ti khan kan te anga chan chu sasat noun le verb ti kha kan ti na subordinate clause lo ni ta sela subordinate clause chuan ani thei te me wani a chan chu clause formula chu subject plus verb ani me wa subject le verb tan sa ti khalu on box si chuan ani thei ba se tuna kan man ang chin venga sasat ano mai man ti ang chia ka chuan ani lo top ani ti chuan pathian thu kan chia thina mi thiam ta soi ta hi kan chia ra thiam ta po hi ka zot kol thina kai po ni mi zo ta po Israel ra matam ta kan ama pathian thu ka zo rabi ni nge ya chu chuan ti lai hi va mak ang rang ve nge wa am zia le ka tia kan zo ta sam som ret pa hi cha ru ka ti chuan kan hin zo ta khoi ang e va pa ti om lu tia va mak om ve chu tiang chi nom thei mi te sap trong te ang khan nei nem ma ti te chuan va mak om ve o ka tia ka zong zau ve zela ke ma in Jewish study Bible ti te kan kan share ve sapina popular verb an ma mo ngei na ang chi ta hian trong tiang ai chuan angai ve chuang la va sense a hin om maya verb thu mal ang khom chuang la va heng hi nominal sentence ani ti te khan an soi ni ka is are tiang chi te mo eng mo kha verb dang te pon yang tong a chuan ma mo chuang lo khan verb tel mi lo wa sentence a om thei lo ani sap tong a chuan verb tel mi lo sentence English a om thei lo ang khan tong a chuan a om thei lo ve zel lem lo ti kha a chiang in ka ri a nominal sentence ten na ya chu tiang chu ni zo tong nei hi ani yang ti tai la ani si lo chuan verb ama mo ve zel box si chuan he thun hom in venga sasat ti a hian sat ke verb ni se subject om lo kan ti a sasat he subject ni sela verb om box si lo clause ani lo chiang kuang ti na khan ta chu wangin simple sentence ni a verb om chung chu om chau hi ni ti kha a chiang to ra ngai tai na ti kha ka sei do chu ni a chu wang chu mi sam thumala kan lo nei ve sa shrim bo ka azia da lam chen khaten a grammatical ber lo azik ber lo
kan ti thin dan hi adik berlo grammatical berlo adik love hi adik love grammar hin thiam lo han ti ta thina an thiam zo wang ni lawa emon ti wang mai mai ni an she lo wa ani ka tiang soi thin hau ka chun ti lai khak cheng thang ka soi duwa chu wangin ka khat thilom zian ni a chiang tura nga yang ala chiang chuang lo ni chuan clause formula nen verb om tu subject om tu ti zong zong te kan han te ula han parts ula sentence a eng na nge tho chu chiang deun lo lang ma chu mi nu wa chuan sentence a hlom ni unit ni kan ti ka syntactic position san nei anga thok ni mi si lo na transitive verb le object ti anga soi ngot kha thini dana ni lo reng reng ni ti lai kha kan ho chuak thiamin ka ringa chu wangin hetiang compound hi eng nge ni an zia som thi nem tong tong an tinga yam ti ang chi kha video le pe ka next video a soi kan tuma tuna tan son kan du to nga mini som hi paru kalo ni vele tareng mai arei lu tu nge ti kha ta chiang tu ra nga ila chiang lo kan mai chon ai zo thai bok ti ka kan soi du a thla sung lo